ากนะครับตอนนี้ก็ขับรถชมพายุ Hi everybody I'm driving to meet up with the hurricane they said it's gonna be level 3 or something like that ก็เป็นเขาบอกว่าจะเป็นระดับ3ของความรุนแรงก็ไม่แน่ใจว่าระดับ3มันคือระดับไหนเพราะนี่เป็นครั้งแรก This is my first time meeting with a hurricane in South Florida not sure if I'm going to be alive after this but I'm gonna keep you guys posted เดี๋ยวจะมาแจ้งมาเรียนให้ทราบว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าหลังจากเฮอริเคนผ่านเข้ามาแล้วตอนนี้ฝนตกยาวนานมาหลายชั่วโมงแล้ว It's raining like quite a while many hours and basically non-stop hopefully it won't too bad for the level 3 or something like that we'll talk to you guys later hope you guys have a good night good afternoon good morning depends on where you're at on this planet and pray for people in South Florida guys because the hurricane is coming peace